unboxing de el Labubu Stich que me compré en el tianguis. La verdad es que quiero que me salga, bueno, aquí están los que te pueden salir. Quisiera que me saliera el que traía trapos o la piñita. Pero con mi suerte siento que me va a salir el que no me gusta, que es... Bueno, todos me gustan, pero el que menos me gusta es este. Entonces, vamos a ver cuál va a salir. Así viene. Viene muy empaquetado. Ustedes lo van a ver primero que yo. Ay, aquí abajo está el... Ay, es moradito. No lo había visto aquí. Es el moradito. Pues... no era el que quería, pero están bien bonitos. Viene roto.